Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los muab ib qho xov xwm tshiab tshiab nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no hais rau peb tau mloog. Lub hli 8 tas los no nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj yav qaib teb no tau muaj ib qho xov xwm uas nws txawv txawv, lawv hais tias yog zaj muab neeg. Nws tau tshwm sim nyob rau ntawm hli 8 2018 no, muaj ib tug txiv ntxawm nws hnub nyoog muaj li 35 xyoo, thiab nws tau muaj nws muaj ib tug tub hnub nyoog muaj li 15 xyoo ntawd. Qhov uas tus txiv muaj 35 xyoo, tus tub muaj 15 xyoo ntawd, nej txhob xav li cas. Vim tias nyob rau peb teb chaws Nyab Laj yav qaum teb, peb puav leej yog khiav yav qaum teb los rau yav qaib teb no tau kaum tawm lub xyoo los xwb. Thaum uas peb tseem nyob rau yav qaum teb, tseem nyob pem toj roob xwb ces hnub nyoog muaj li 10 xyoo tej ntawd xwb, niam txiv twb mus muab poj niam tej ntawd los rau yuav lawm ces 14 15 xyoo ces nws twb muaj me tub me nyuam lawm. Thiab tus txiv no nws los hnub nyoog muaj 35 xyoo, nws tus tub ces muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo ntawd. Ob tug txiv tub ntawd nquag nquag mus yos hav zoov. Thaum uas tus tub uas nws mus kawm ntawv nws tau los so, uas nws tau los so ces ob txiv tub ib lub vij twg twb mus yos hav zoov. Ob txiv tub tau mus nrhiav tau nyiaj heev, ib yam li mus zaum twg los nws yeej tau nyiaj tag nrho. Ces xyoo no tus txiv thiaj li tsis tso tus tub mus kawm ntawv lawm. Tus txiv thiaj hais rau tus tub hais tias tus tub tsis mus kawm ntawv, tsis pub tus tub mus kawm ntawv, ces cia tus txiv thiab nkawd ob leeg mus yos hav zoov li ntawd thiaj tau nyiaj. Ib lub vij ua ntej uas tus txiv nws yuav poob dej ntawd, tus tub thiab tus txiv nkawd tau mus nrhiav thiab tau mus nrog lawv ib pab kwv tij tau mus caum tua npua teb. Ob tug twb mus nrhiav ib lub vij ntawd twb tau 10 tsiaum lossis yog 10 lab nyiaj Nyab Laj. Ces ob tug muaj siab heev. Ces muaj ib hnub lossis ib vij tom qab ntawd lawv muaj ib pab kwv tij lawv tias yog li ntawd ces lawv kuj mus caum npua teb nyob pem qhov chaw qub thiab. Ces ob txiv tub ntawd nkawd kuj hais tias nkawd mus thiab. Ces lawv thiaj ua ke mus li tsib rau leej ntawd, lawv thiaj tau mus caum npua teb nyob rau pem lub hav zoov ntawd, uas lub hav zoov lawv ib txwm caum npua teb ntawd. Nyob rau lub hav zoov hauv plawv hav zoov saud, nws tau muaj ib tug dej uas loj heev, nws tau ntws nyob rau hauv nruab nrab. Nws kuj yog ib tug dej uas nws kuj tsis tob pes tsawg, nws kuj txij nkaus ib yam li uas tus txiv neej yawg lub qhov tsov. Tiam sis yog txij qhov tsov lawm, tus neeg uas nws txawj luam dej ces nws kuj tsis luaj twg, tiam sis tus neeg uas tsis paub luam dej ces nws kuj yog qhov nyuaj heev rau. Thaum ntawd lawv sawv ntxov hauv tsev mus, yam li uas 4 moos sawv ntxov ntawd lawv twb mus lawm, vim lawv kwv phom tej ntawd yuav mus hla ntawm kev ces yog tias koj mus lig ces yuav muaj neeg pom koj kwv phom ntawd, tej zaum nws yuav muaj tub ceev xwm lossis lawv cov nom tswv yuav tuaj ntes. Ces lawv mus ntxov thaum 4 moos ntawd, lawv mus ko taw xwb, lawv coj dev thiab ces lawv mus txog pem qhov chaw pem ces ib yam li nws twb muaj li 8 moos tawm ntawd lawm. Ces ob txiv tub ntawd, nkawd tus txiv kwv phom ces tus tub tsis kwv phom. Ob tug, tus tub thiaj tso aub, thiab lawv ob tug kwv tij ntawd lawv thiaj tso peb tug aub mus caum tus npua teb ntawd. Lawv caum txog 9 moos ces txawm sawv kiag uas tus npua teb ntawd. Lawv pom kiag tus npua teb ntawd ces lawv tau caum mus ib ntus muaj kaum tawm nas this ntawd, tau muaj tus txiv ntxawm, nws tau muab phom tua ib phom raug tus npua teb ntawd lawm, tiam sis raug tus npua teb ntawd ntshav yeej tshau lug, tab sis nws yeej tsis tuag li. Ces lawv caum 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 mus ces tus npua teb ntawd thiaj tau mus hla peb ntu dej. Ntu ib, nws thiaj tau hla mus, lawv raws sab ntawd ces nws thiaj hla tus dej no mus rau sab tid lawm. Lawv tau caum mus txog ntawd, ces dej loj loj, tus txiv yeej ntshaw dej, txiv tsis kam mus li. Tiam sis kuj yog caum npua, yog tias koj tsis mus ces ntshai tsam lawv tua tau ces nws ho tau tsawg. Ces thaum ntawd tus txiv thiaj tau hla dej mus, thiab tus tub ntawd nws hnub nyoog kuj muaj 15 16 xyoo ces nws kuj loj lawm, nws thiaj tau hla dej thiab nws tus tub thiaj tuav nws tes hla ib ntus dej ntawd mus. Ho tus npua teb ces lawv yeej caum tus npua teb hla kiag ntawm tus dej ntawd mus rau sab tid, nce kiag saum qhov tsev saud mus ces ntshai yeej tshau lug yam li uas koj hnov npua lawm. Tiam sis nws mus kaum tawm mev ntawd ces nws ntshav yeej tu lawm, nws tsuag nrog ib teev ib teev lawm xwb. Ces lawv caum caum tus npua teb mus, lawv txog sab tid lawv txawm caum caum tus npua teb mus yam li mus peb lub roob peb lub hav. Ces caum caum ces tus npua teb ntawd txawm rov qab khiav los hla ib ntus dej uas rov qab yog tus dej qub ntawd. Khiav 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 mus ib yam li ib ob xuab moos ntawd ces tus npua teb ntawd txawm khiav rov qab los rau qhov chaw qub. Ces thaum ntawd lawv thiaj rov qab los hla qhov tus dej ntawd. Ces tus txiv los lawv qab tus tub mus ua ntej, tus tub rov qab mus txog tid, tus tub saib tus txiv, tus txiv los tsis tau txog nruab nrab dej ces yam li uas tus txiv twb vau rau hauv dej lawm. Ho tus tub thiaj rov qab ua luam dej mus pab tus txiv, cab cab tus txiv rov tawm rau sab tim ntug no. Ces tus txiv twb sab sab lawm, ces lawv thiaj tau caum npua teb mus ib ntus dua thiab. Lawv caum mus kuj tsis deb pes tsawg. Thaum ntawd twb muaj 12 moos ces lawv caum tus npua teb khiav mus ib ob lub roob ntawd ces tus npua teb ntawd txawm rov qab los hla rau ib lub pas dej uas yog lub pas dej uas ib txwm muaj neeg poob, lawv tias yog zaj muab no. Lub qaum pag dej ntawd yog ib qho dej tsawv tsag uas loj heev, dej tsawv rab pob xwb, ho hauv qab pab ces yog lub pas uas loj heev uas dej kiv, muaj ib lub yeem uas kiv loj heev nyob rau hauv. Lub pas hauv lawv yeej hais tias nws yeej yog ib lub pas uas yam li muaj niag tswv zov yom. Ces lub pas hauv nws yeej du lug, yog ib ncig los sis ntawm ntug tej ces nws yeej tsis muaj ib qho khaub, ib qho dab tsi uas nyob tos rau lub qab pag hauv, tsuas yog suab zeb daj rhuv xwb. Ces thaum ntawd lawv los txog ntawm lub ntug pag ntawd ces lawv cov kwv tij ntawd lawv txawm hais tias, yog tias koj tsis txawj nraum dej thiab koj hla tsis tau no ces koj nyob no tos peb ib pliag, yog tias koj nquag no ces koj mus tsev, koj mus pem peb qhov chaw pem mus ua hmo tos peb ces tsaus ntuj peb los ces peb noj xwb. Ces lawv txawm hais rau nws ces nws kuj teb lawv tias ua li los kuj tau. Ces nws txawm tias hais li yog li ces nws zaum ntawm qhov chaw ntawd tos lawv los sis nws mam ua mov pem tos lawv. Ces tus tub thiab lawv txawm lawm, ces nws thiaj zaum rau sab ntug dej tim no, nws yeej tsis mus li. Ces nws hais tias nws tsis mus li. Ces lawv thiaj caum npua teb lawv lawm. Lawv caum npua teb mus txog 4 moos thaum yuav tsaus ntuj ntawd, lawv mam rov qab los txog pem lawv qhov chaw uas lawv tau so, lawv tuaj so thiab lawv tuaj ua zaub ua mov noj pem. Lawv los txog cas tsis pom muaj leej twg ua zaub mov tos lawv li. Lawv los txog, lawv thiaj los rau tawm ua zaub ua mov siav tag tsaus ntuj dub dub, los tsis pom nws los li. Ces lawv thiaj li xav hais tias ntshai tsam nws poob zos los sis nws mus rau twg lawm. Lawv thiaj tau mus nrhiav thiab mus hu los yeej tsis pom nws teb thiab qhov twg tuaj. Thaum ntawd lawv twb tsis yeej faj tias ntshai tsam nws yuav poob dej. Ces thaum ntawd lawv mus hu hu nws nrhiav ib tag hmo tsis tau, ces thaum ntawd lawv mam ceev faj thiab lawv mam paub tias ntshai tsam nws poob dej ne, ces thaum ntawd nws twb poob dej lawm. Ces lawv ua tsis tau li cas, lawv thiaj pw ib hmo ntawd. Thaum sawv ntxov lawv thiaj los tsev thiab los hu cov kwv tij neej tsa hauv lub zos hauv sawv mus coob coob mus nrhiav. Hnub ib lawv yeej nrhiav qab pag qaum pag qhov txhia chaw los yeej tsis pom li. Lawv nrhiav ces yeej tsis pom ib qho dab tsi suab sab qhov twg tuaj, tsuas pom dej ntws loj lug lawm xwb. Hnub ob los lawv yeej nrhiav ib yam nkaus, lawv yeej nrhiav nrhiav tsis tau li thiab. Hnub peb ces lawv thiaj li nrhiav txog thaum ib tav su uas 12 moos los sis mus rau 1 moos ntawd, lawv nrhiav tsis tau, ces thaum ntawd nws mam tawm hauv lub pas hauv los. Tib neeg mus yos hav zoov ces nws yeej hnav khaub ncaws, nej yeej paub tias lawv yeej zawm si kho kho khi khau, kho kho thiab hnav cov tsho mus daig pos thiab nws yeej tsis plam yooj yim thiab nws tsis hle yooj yim na. Tiam sis xyov ua cas nws tawm hauv los nws tsis tshuav ib yam dab tsi nyob ntawm nws lub cev npog nws li. Ces lawv nrhiav tsis tau li, ces nws thiaj tawm los nws maj mam ntab zus ntab zus ntab zus los rau tim ntug no. Tiam sis luag hais tias ua neej nyob yog tias koj kwv tij xwb lam yog ib lub xeem koom ib pab kwv tij, tiam sis tsis yog niam ib plab yug los ces luag yeej saib xwb, luag yeej tsis cev tes rau. Thaum uas nws tawm ntawd los, lawv cov kwv tij lawv nyob ncig ncig ntawd lawv tsuas saib xwb, lawv yeej tsis kam cev tes txog li. Thaum ntawd tus tij laug lawv pom lawm lawv thiaj mus hu tus tij laug, tus tij laug thiaj khiav los txog, tus tij laug thiaj li los mus khawm nkaus thiab quaj, thiab khawm nkaus quaj nqa rub kiag nws los rau saum no. Nws yeej liab qab plug. Ces thaum ntawd tus tij laug tau quaj heev thiab nws tsev neeg poj niam me nyuam tau quaj heev. Ces lawv cov tawv dub uas yog cov neeg nyob teb chaws Nyab Laj uas peb hu ua Des nyob rau yav qab teb no, lawv thiaj saib lawv hais tias muaj peb tug txiv laus plaub hau dawb paug tuav nws tes nyob, tuav nws tes thiab tuav nws ko taw nyob rau hauv qab paj hauv. Vim hais tias lub pas dej ntawd nws yog lub pas dej uas nws poob poob neeg tas li xwb. Nyob hauv lawv lub zos tawv dub hauv, lawv yeej hais ib xyoos twg nws kuj yuav poob txog ob peb tug neeg mus rau hauv lub pas hauv. Vim hais tias lub pas hauv nws muaj tswv nyob hauv. Lawv hais txog puag thaum ub tau muaj ib tug hluas nkauj, hnub nyoog muaj li 20 tawm xyoo ntawd, nws tau tuaj mus txua khaub ncaws thiab tuaj mus da dej nyob tom nws lub pas ntawd, ces nws txawm poob mus rau hauv lub pas hauv lawm. Lawv nrhiav npaum cas los nrhiav tsis tau, lawv nrhiav tas los nrhiav thiab los nrhiav tsis pom li. Lawv nrhiav tau 10 tawm hnub ntawd ces nrhiav tsis pom. Tias lawv cov neeg tawv dub ntawd ces lawv yog ib co neeg txawj txawj ua luam dej tag li xwb. Ces lawv twb nchaw qab paj qaum paj qhov txhia chaw los lawv yeej nrhiav tsis tau li, tsis pom ib qho dab tsi li. Ces lawv thiaj nrhiav tau 10 tawm hnub lawv thiaj ua ib siab tias tsis pom lawm ces kav liam, lawv tsis nrhiav lawm. Tau tsis ntev tom qab ib xyoos ntawd, muaj ib pab tub hluas, lawv tau tuaj mus da dej thiab tau tuaj mus tua ntses, lawv nqa hoob pob tuaj mus tua ntses nyob rau ntawm lub pas ntawd. Lawv thiaj tau tuaj mus tua ntses rau ntawd thiab lawv thiaj tau tuaj mus chaw khaws ntses nyob rau hauv lub pas hauv li ntawd. Lawv thiaj tau tuaj mus nrhiav pom ib pawg pob txha uas nyob hauv lub qab paj hauv. Nws tsuas yog ib pawg pob txha lawm xwb, tiam sis lawv kuj thiaj paub tias tus hluas nkauj uas nws poob ntawd nyob hauv. Tiam sis ua ntej ntawd thaum nws nyuam qhuav poob lawv yeej chaw tag, qhov ntawd lawv yeej nrhiav tsis tau, tsis pom ib yam dab tsi li, tsuas pom qab paj daj rhuv xwb. Dej yeej ntshiab ces koj yeej pom qab paj daj rhuv lawm xwb. Ces lawv thiaj li coj cov pob txha ntawd coj los mus faus thiab ua dab qhuas raws li lawv txoj kev cai tawv dub ntawd. Ces qhov xov xwm no nws tsuas los xaus li no xwb. Yog tias lwm zaug muaj lwm qhov los ces kuv mam muab tham rau peb tau mloog ua ke dua. Thov kom nej mloog kom sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo hauv huv. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaug. Nyob zoo.